Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tuaj saib tus txiv hlob ntawm no qhia tshuaj na, nws yuav a thi npais txog vib thi uas peb muab tshuaj yom, muab tshuaj peb yuav nrhiav tus tshuaj zoo li cas. Los saib nws a thi npais tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas koj noj khoom khi mis ntau, koj cov tawv no tsis zoo li, cov tawv no tsis zoo lawm, ces nws xoob heev, muab tus tawv no, tus no yog rho hauv zoo. Yog muaj kab tais ciaj noj, kab tais ciaj loj heev. Muaj nim no kab lias noj, kab lias loj heev. Koj coj los kho rau yus yuav tsum yog zoo mab ntawd xwb. Ces qhov nws zoo tshuaj ces yog nws muaj ntau ntau xim as los yog li cas? Qhov nws zoo tshuaj yuav tsum yog nws twb qhia tawm tej no, qhia tawm yog koj muab rho hauv ces ua rau koj cov nqaij tawv zoo heev. Ces saib tus tawv ntoo no xwb ces koj ces yeej xam maj paub tias nws zoo tshuaj los tsis zoo tshuaj lawm yom? Yeej xam maj paub tias nws zoo tshuaj heev. Ces tus ntoo ntawm no ces kab tais ciaj tej los yeej noj li yom? Kab tais ciaj, muaj kab tais ciaj nyob mas kab tais ciaj loj tshaj plaws li, loj thib ib. Muaj kab lias noj mas kab lias mas loj tshaj plaws li thib ib kiag. Cov kab tais ciaj ces cov muaj muaj cov zoo nqis na. Ho yog kab lias noj los kab lias cov zoo nqis, kab lias noj ces kab lias mas loj tshaj plaws, ntoo cawj, ntoo cawj tseem swb. Tsob ntoo no yog hu cas ne? Yog thawv zaws los yog kom zaws? Ntoo kom zaws yom? Yog zaws kom na, thawv zaws yom? Kev muab tshuaj ces yog saib cov tawv ntoo ntawm no yom, thiab saib los ntawm tej kab tej ntsaum uas noj cov ntoo no hais tias nws puas loj thiab nws puas vam tej yom. Yog kab ntsaum tej, kab tej, kab lias tej, thiab kab tais ciaj tej los noj cov tawv ntoo ntawm no lawv vam no ces ua rau yus paub hais tias tus ntoo ntawd yog ib tug ntoo uas zoo tshuaj kawg nkaus yom. Peb Hmoob, peb cov kws uas txawj txawj muab tshuaj, ib feem ces kuj yog lawv muab tshuaj los lawv soj ntsuam los ntawm tej kab tej ntsaum yom, tej nav thej nyas xaj tej, tej tshuaj tej uas koj lawv yuav muab coj los rau yus siv los yeej yog lawv muab los ntawm tej nas tej noog lawv muab sim rau tej tsiaj ntawd ua ntej, lawv mam coj los siv rau tib neeg ib yam nkaus. Peb Hmoob kuj muaj cov txawj ntse, muaj lub hlwb tob thiab yom, muaj lub hlwb tob kawg nkaus ib yam li tus txiv hlob ntawm no ne, nws yog ib tug kws muab tshuaj ntsuab. Yog peb leej twg ho xav tau tshuaj ntsuab no los nug tau ntawm nws yom, nej sau ntawv rau hauv kuv daim qab video no, kuv mam muab nws tus npawb xov tooj rau nej. Nws yog ib tug kws txawj muab tshuaj ntsuab, tej tshuaj ntsuab kho ntau yam kab mob yom, li xws li tej kab mob phem tej, tej kab mob uas kis ntawm poj niam rau txiv neej tej los nws yeej txawj muab tau yom. Yog peb leej twg ho muaj mob thiab no los nej sau ntawv rau kuv, kuv mam muab nws tus npawb xov tooj rau nej. Yog li ntawd, muaj lus ua tsaug yom, lwm sij hawm peb mam sib ntsib dua. Ntawm no los muab tus tshuaj thib ob ne. Tus txiv hlob no nws yog ib tug kws txawj muab tshuaj kawg nkaus. Nws saib tej ntoo no xwb, nws twm tej tawv no xwb nws puav leej paub yom, nws puav leej paub tias yog ntoo zoo tshuaj yom. Nws yog ib tug kws ib txwm muab tshuaj los thiab yog ib tug kws muab tshuaj los kuj haum rau tej neeg mob tej kawg nkaus na. Nws muab tshuaj los tau ntau xyoo no lawm. Txij thaum koj muab tshuaj los yog tau pes tsawg xyoo lawm? Koj puas nco qab lawm? Kuv tau muab tshuaj los nws tau muaj 30 tawm xyoo. Peb lub teb chaws Nplog ces kuv twb ncig thoob tag. 30 tawm xyoo yom, muab tshuaj 30 tawm xyoo. Hauv lub teb chaws Nplog no, tus txiv hlob ntawm no nws ncig mus thoob tas yom. No tias laib los yog kuv, loj leeb los yog kuv, kuv tsis lees los kuv twb mus txog lawm ces kuv tau lees. Laib los kuv twb mus txog ces kuv tau lees tib si tias kuv mus txog lawm. Ces loj leeb los yog kuv, laib laus los yog kuv, kuv yog tus ncig txhua qab teb qaum teb. Lawv tias yus tsis zoo no tab sis yus mus ua yam zoo xwb yom. Kuv yog ib tug ncig thoob ntuj thoob teb, kuv yog Hnub no zoo siab kuv yuav tuaj ntsib kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob txhua txhua qhov chaw nyob rau lub ntiaj teb no. Zoo siab kuv tuaj ntsib nej sawv daws. Muaj dab tsi kev txaus siab, dab tsi tsis txaus siab qhov twg nej hu xov tooj rau kuv, kuv mam pab qhia nej ntxiv thiab. Koj kev muab tshuaj no thaum pib koj kawm thiab los yog koj tsis muaj kws kawm los li, koj kheev muab tshuaj los? Kuv ces kuv pom tus ntoo xwb ces kuv pom tus ntoo xwb ces luag twb yeej paub tau lawm, pom tau paub tau tias nws yog zoo li cas. Los yog koj saib lub cev ntoo no tsis qhia koj no ces daim nplooj yeej qhia koj lawm. Daim nplooj tsis qhia koj ces lub cev ntoo no yeej qhia koj, koj yeej paub lawm mas tsis tag luag yuav qhia kuv li, kuv yeej paub kuv lawm. Ces kev muab tshuaj no tsis yog kawm los ntawm lwm tus yom, yog los ntawm yus lub hlwb thiab los ntawm yus txoj kev xav thiab los ntawm yus txoj kev soj ntsuam rau ntawm yus lub qhov muag saib tej tshuaj ntsuab tej no xwb yom, ces xam maj ua tau rau yus paub tias coj mus siv zoo yom. Qhov no muab tshuaj coj mus siv na, muab tus tshuaj paj tas coj mus siv. Tus paj tas pem ces wb ho tw xwb yom, wb ho tsis nco qab khaws coj mus siv tias no ntau ntau no ces los txog ntawm no mam li muab coj mus siv yom. Tab sis hnub no kuv yuav tsis tau qhia rau peb tias nws zoo dab tsi yom, yog muaj sij hawm thiab yog nej ho xav paub, peb ho xav paub no mam li mus kom tus txiv hlob no rov qab muab coj los qhia pub rau peb. Tus ntawm no kuj yog tus ntoo uas zoo tshuaj kawg nkaus thiab na. Hnub no kuv tuaj caum tus txiv hlob no tuaj muab tshuaj, yog xav muab nws txoj kev txawj ntse los yog txoj kev muab tshuaj hais tias nws muab li cas yom, rau qhov nws yog ib tug kws muaj tshuaj los tau ntau xyoo no thiab nws ho muab tau tshuaj los kuj haum cov neeg thiab. Thiab nws ho kuj yog ib tug kws uas muaj tshuaj uas nrov kawg nkaus li yom, nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no ces nws yeej tau mus muag tshuaj rau txhua txhia qhov. Nej pom nws tej zaum nej qee leej kuj yuav paub lawm hais tias nws tau kheev tuaj muag tshuaj rau ntawm nej lub zej lub zos. Tus tshuaj no lawv hu ua tias ntoo no, ntoo ntawv taub hau. Muab rhaub ntawv kauv mas los zoo ib sim neej tus no. Mas no koj muab rhaub haus rau koj lub cev mas ua rau tsis muaj mob thiab na tus no na. Ib tug ntoo ua rau koj tsis muaj mob kiag thiab na. Rhaub haus nws qab li cas tus no na? Nws qab zib los yog tsuag los yog iab los yog qab li cas? Nws kuj tsis qab li cas thiab. Nws tsuag tsuag tham ma das yom.